Үтүө күнүнэн Одьулуун үсүбэ уонна кыттааччылар. Мин аатым Стручков Даниил Амма маҥнайгы нүөмэрдээх орто оскуолатын бэһис сакылаан үөрэнээччитэбин. Мин үлэм асыыла Экөл өрүс хабылыктарын хотуолларын биһилиннэрии чинчийии үлэм соруга балык арааһа сылдьар эйгэтин билсии, балыктааһын араас көрүҥүн билии, Учууталлар литератураны кытта билсии уонна матырыйаал хомуйан ырытыы, чинчийии барыла. Өрүс халыктара сордоҥ, сыыллар уонна көл хабылыга собо үлэм метода анализ кэтэн көрүү маҥнайгы араас литератураттан туһалаах информация хомуйуу. Балык саамай отоһо хатыҥнаммат киһи сурун аһылыга буолар. Ордук улаатан эрэр оҕоҕо туһалаах аһылык буолар. Балыкка ордук элбэх А уонна Д витамин баар бу витаминнар улаатан эрэр уҥуоҕа бөҕөргүүрүгэр улаханнык туһалыыллар, ону таһынан хабылыкка фтор, йод, кальций, натрий, бром, УДА бааллар. Ол барыта киһи организмыгар улахан туһалаах. Балыктаан араас көрүҥнэри илиминэн хабылыктааһын, куһуйдарын, отуунан абылыктаан, көгүлээһин, акыҥҥы муха. Түмүк саха киһитэ сөбүлүүр дьарыга бу хабылыктаан буолар. Өбүгэбит булка тутар сиэрин хотоммут биһиги эмиэ билиэхтээхпит, төрүттээхпит. Айылҕа сокуоннарын тутуһуон хатаахпыт, төрүт айылҕабытын харыстаахпыт, оччоҕо эрэ биһиги кэннибититтэн кэлэр көлүөнэлэргэ көрбүт өрүспүт минньигэс хабылыктара ачыксыйыаҕа.